21 xyoos lawm lauj, ces Vaj Yim tuaj coj Nkauj Ntsuab mus yuav. Vaj Yim hais rau Nkauj Ntsuab has tas, Nkauj Ntsuab, hmo no es yog hnub kws kuv tuaj coj koj mus nrug kuv nyob, mus ua kuv tug quas puj, mus ua kuv nam tug nyab es koj puas zoo sab os? Nkauj Ntsuab ces nim tuav kag Vaj Yim txhais teg, muab nqa tso hlo ntawm Nkauj Ntsuab lub qhov ncauj es Nkauj Ntsuab nim has tas, Vaj Yim, koj has tag tag koj tsis dlaag kuv los? Kuv has tag tag los mas Nkauj Ntsuab, moog wb moog os. Nkauj Ntsuab ces nim zoo zoo sab es ob leeg nim sib tw tuav teg. Koj los saib kuv, kuv los saib koj es luag quas ntxhib luag quas ntxhw moog lawm xwb. Thaum ob tug moog sib yuav tau ces tuaj ua tshoob ua noj ua haus tag, moog nyob lub neej kuj sib hlub hab, kuj zoo le sab xaav. Tab sis caag txuj kev hlub qaab zib es nim zoo le tuab plag xwb. Txuj kev hlub qaab zib ua caag yuav tsuag sai ua luaj. Twb tseem ncu tsis tau meej, twb tseem ncu tsis tau laib, es caag txuj kev hlub twb pib tsuag zuj zus lawm tag. Sib yuav moog tau le peb lub xyoos ces txuj kev hlub pib hloov zuj zus. Muaj me tub me nyuam ces txhua yaam pib hloov taag tsis zoo le qub lawm. Nkauj Ntsuab ces tseem muaj ib plab, ho twb yug tau ib tug tab tom txawj moog kev. Nkauj Ntsuab has rua Vaj Yim has tas, Vaj Yim, ua caag es wb twb lug ua tau lub neej tau peb xyoos no es twb tsis muaj nyaj le? Es koj tsis paub has tas kuv twb ti caij su es koj twb tsis paub has tas yuav paab kuv le? Es koj twb tsis lug nrug kuv zuv tug hlub es kuv twb ua tsis tau noj tau haus le, es caag koj tsis paab kuv os? Ua, koj tseem has tas kuv tsis paab koj le caag na? Kuv twb paab koj tshaj plawg le lawm los mas. Ntsuab, paab tsis tshaj ces paab npaum kuv nuav lawm xwb los mas. Koj tseem kom kuv paab le caag? Koj puas paub has tas kuv twb paab koj tshaj plawg le na, es koj tseem has tas tsis paab koj le caag? Vaj Yim, koj twb tsis paab kuv kag le ne. Kom koj zuv me nyuam los koj twb tsis zuv, kom koj moog txav tawg los koj tsis kaam txav tawg, kom koj paab kuv khwv noj khwv haus huv vaaj huv tsev los koj tsis kaam, kom koj moog ua ib hnub teb los koj tsis tuaj yeem, es koj twb tsis paab kuv le ne. Es koj naj nub naj nub moog laij xwb es yog koj xaav le caag lawm? Yog zoo le nuav xwb es lub neej thaum twg mam le caum cuag luag Vaj Yim? Vaj Yim ces nim npuaj teg ntaus ntawv lub qhov muag dlub quas ncab taw teg le nti rua Nkauj Ntsuab. Yog koj has tas kuv tsis zoo es kuv yog tug quas yog tsis hlub koj tes seb koj pum leej twg zoo koj kuj moog yuav nawb. Kuv nim tau kom koj naj nub nrug kuv nyob. Koj xaav nyob los koj kuj nyob, koj tsis xaav nyob los koj kuj moog. Naj nub nwg nuav yog koj pum tas kuv tsis zoo es koj has tas kuv tsis paab koj lawm ces tshaav koj ntuj qhov twg koj kuj moog. Koj kuj sau ntsa moog saib seb leej twg hlub koj hab leej twg tseem yuav paab koj tshaaj kuv ces koj kuj moog nrug nws nyob. Kuv yeej tsis cheem koj ib lus le as. Has tag nrho xwb tes Vaj Yim tawm plawg moog lawm xwb. Nkauj Ntsuab tes tsuas tau nrug rua lub kua muag quaj, vim has tas Vaj Yim twb tsis hlub Nkauj Ntsuab lawm. Txuj kev hlub tes twb tsuag kag txhij kag thaum sib yuav tau peb xyoos.